¿Alguna vez has sentido que tu mente está en una habitación de gente gritando y que eres incapaz de reconocer tu propia voz? Pues en este vídeo vamos a aprender cómo poner orden en la sala para tomar decisiones, porque seguramente en momentos de caos como ese te has podido sentir desubicado, atrapado en una preocupación constante, disperso, con cierto miedo. En el vídeo anterior hablábamos de que no era tu proyecto el que fallaba, sino el lugar desde el que estabas liderando. Y hoy vamos a dar un paso más allá. Te lanzo esta pregunta: ¿desde qué lugar está sintonizando tu mente ahora mismo? Quédate, porque hoy vamos a responder a esa pregunta desde un lugar que posiblemente no te habías planteado. Bienvenidos de nuevo al lenguaje de tu mundo interior. Soy Rebeca Rueda y quiero compartir con vosotros mi intervención en el programa Muévete a tu bola del pasado domingo. Estamos recorriendo las etapas del liderazgo transformador y en esta ocasión llegamos al séptimo paso, el contacto con la mente recta. En este capítulo que vais a ver a continuación os hablo de cómo limpiar el ruido interno y externo para escuchar tu intención real, de por qué la coherencia es la herramienta de liderazgo más potente que existe. Y os hago una pregunta que puede ser incómoda pero necesaria al final del capítulo. Y os dejo con la intervención completa. Prestad especial atención a la parte de la metacognición, porque entender cómo piensas es el primer paso para cambiar cómo vives. Dentro vídeo. El séptimo paso, venimos de un recorrido de 6 estadios, ¿no? Muy importantes, que si os parece os lo resumo un poco para volvernos a situar, ¿no? En primer lugar estaba la toma de decisión. Decidir obedecerte a ti mismo es como el primer paso para poder liderar algo en tu vida, ¿no? Sobre todo si parte de ti. Si está en manos de otros, si quieres ser la marioneta de otros, pues estupendo, ¿no? Pero en este caso estamos hablando de la obediencia a uno mismo, es obedecer a tu conciencia, lo que tú sabes que realmente necesitas, ¿no? O es necesario para generar un avance, pues obedecerlo, ¿no? Y hacerle caso. No desde la dureza, no desde la imposición, sino desde la convicción, ¿no? Una vez que has tomado la decisión individual, pasas a abrirte a otras personas, vas a la colaboración, al dos, a la pareja, al socio, ¿no? Vas ahí y desde ahí puedes escuchar otras opiniones, otra forma de ver las cosas y generar eso, una colaboración, un encuentro, vamos a ver a dónde vamos con esto, ¿no? ¿Y a dónde nos lleva? Pues nos lleva al tercer paso, que es la creatividad, la posibilidad de crear, idear proyectos, soluciones, propuestas, planes, ¿no? Que luego es necesario, o sea, dentro de ese disfrute de compartir las ideas y vivirlas hablando de ello, necesitamos en un cuarto paso materializarlo y llevarlo a la realidad. Y en este caso lo que se genera son los pilares, una estructura de algo sólido que va a ser tangibilizado. Vamos a construir, vamos a hacer realidad esa idea, ¿no? Que ha partido de una decisión inicial, de abrirme al otro, de crear y de ahora de construir y materializar. Y en ese proceso de ver materializado lo que he construido, aparece la oportunidad de aprender, porque claro, tú construyes algo y según ves que funciona, te das cuenta que a lo mejor hay cosas que puedes mejorar, que puedes modificar, ¿no? Y vas aprendiendo, adquiriendo conocimiento, adquiriendo experiencia, y eso te va dando libertad, una libertad interna basada en esa capacidad de que yo puedo aprender de esto que he construido. O sea, tiene como un sentido de movimiento hacia adelante, ¿no? De aprendizaje. Y en ese recorrido llega un momento en el que te topas con las emociones desde un lugar más profundo. Porque antes, en el paso 2, que te has abierto al otro, ¿no? Y a colaborar con él, a interactuar con él para crear y tal, pues ha habido una primera conexión. Pero en este sexto paso ya estamos profundizando un poco más y tocando fibras emocionales más humanas, que parten de la conexión emocional y consciente contigo mismo, ¿vale? Y desde ahí te vinculas con el otro desde un lugar más profundo. Y esto
te hace tomar la responsabilidad sobre el ser consciente de lo que sientes y de lo que expresas que sientes. Porque en realidad no vale expresar todo. Todo vale. Bueno, yo pienso que no vale todo. Porque cualquier comunicación, ya sea emocional, de ideas o de cualquier tipo, genera un impacto en los demás. Y es necesario que el líder, en el sexto paso, sea consciente de que sus emociones generan impacto tanto en sí mismo como en el otro. Entonces, desde esta conciencia emocional ya entramos en el séptimo paso, que es el de hoy, que es el contacto con la mente. Entramos ahora en activar la mente que llamo recta. Una mente recta no es una mente rígida, es una mente que te sitúa, ¿vale? Imaginaros que vuestra mente está en una sala donde hay muchísimos gritos, ruidos de todo tipo y no sabe identificar cuál es su propia voz. No se escucha, no tiene la posibilidad, porque hay tanto ruido. Entonces, en este capítulo, en este paso, en el séptimo, donde la mente es la protagonista, lo que toca es poner orden en la sala. ¿Cómo se pone orden en la sala? Pues se pone orden en la sala cuando templas las emociones. Estas emociones de las que venimos, las templamos. No es que las eliminemos, sino que las aceptamos, las hemos atendido y les vamos a dar una utilidad. La mente lo que hace es plantearse, ¿para qué esto que estoy viviendo? ¿Para qué esto que estoy sintiendo? Y entonces la mente decide si sigue reactivando esa emoción de alegría, por ejemplo, o decide darle un poco de tregua o de descanso en el banquillo a una tristeza que se está alargando en el tiempo. Porque en este momento presente lo que realmente aporta no es una emoción de tristeza larga en el tiempo, o una queja, o un sentimiento de culpa. No, en este momento, si realmente quiero aportar, y la mente recta lo que hace es analizar, lo que hace es discernir, lo que hace es no estar miope, como decía Álvaro. Es realmente recoger datos, sacar conclusiones, mirar desde una perspectiva más global. Sí que va al detalle del dato, pero no se queda con uno solo. Plantea varios escenarios, hace la mirada. Entonces, de ahí puede tomar decisiones, sacar conclusiones, ¿no? Y avanzar como líder. En el capítulo anterior me preguntabas, Iván, que de qué iba este capítulo próximo, ¿no? Yo te decía de la templanza. Y la templanza la quiero traer aquí por eso, porque no es para nada frialdad, que en algunas ocasiones se puede pensar que una persona mental es fría. Desde mi punto de vista, el líder, el verdadero líder, esa frialdad no es frialdad, es templanza. Es la capacidad de atender la emoción y de darle el lugar que corresponde en el momento oportuno. Porque hay veces que no toca estar llorando tanto tiempo. A veces no toca estar discutiendo, ¿no? Con este enfado, esta ira de que no estoy de acuerdo, pues no me parece bien, pues a veces no toca eso, porque sencillamente no suma. Entonces, por esto, la mente recta se pregunta ¿para qué estaré con esta actitud si realmente no suma? Porque la decisión del líder es esto que hago, esta acción que activo con voluntad, ¿realmente me permite crecer y avanzar? ¿O lo que hace es bloquearme, pararme, destruirme, anular a otros, fastidiar? O sea, la mente recta es una capacidad de discernir, de analizar desde un lugar sensato, desde un lugar inteligente emocionalmente hablando, desde un lugar humano, desde una mirada que va más allá de uno mismo, porque ve al colectivo también como importante, no solamente es el ego, que también hay que atenderlo, ¿vale? Pero por esto le atiendo, le doy
el espacio, pero no me quedo recreándome en él todo el tiempo, porque entonces estoy rompiendo la posibilidad de liderarme y de liderar a otros con mi ejemplo, ¿no? Otra de las cosas que tiene este paso es que en esta mirada hacia adentro que tiene la mente introspectiva, mente recta, es que escucha realmente esa voz que os decía al principio, ¿no? En una sala llena de ruido, uno no es capaz de ruido interno, externo, de todo. Al final escuchamos anuncios de políticos, escuchamos las opiniones de no sé quién, lo que se dice, lo que se deja de decir, las noticias del mundo, ¿no? Y al final te desconectan de lo que realmente tú puedes hacer, o sea, de cuál es tu labor en este momento, ¿no? Esa desconexión de ti lo primero y luego de las posibilidades que tienes, ¿no? De aportar valor. Entonces, la mente recta lo que hace es buscar la coherencia. Esa coherencia que está muy asociada a la honestidad. Y para eso necesitamos retirarnos un poquito de ese ruido, ya sea el interno o el externo, buscar algún espacio de silencio, aunque sean 5 segundos, y escuchar realmente quién soy y qué sentido tiene mi actuación ahora, porque es importante que el líder sea coherente. De hecho, es una de las cosas que, bueno, a nivel educativo es lo que más piden los niños y los jóvenes, adultos coherentes, porque entonces sí van a ser ejemplo y referente para ellos. Y qué mejor cosa que ser líder en este mundo del futuro, niños y jóvenes, ¿no? Entonces, la coherencia, eso además te da una autoridad en la palabra, que tiene más peso, eres más creíble, más confiable, una persona que gustas de estar con ella, porque tiene solidez, porque sabe que cumple con su palabra, ese tipo de cosas. Entonces, esto te lo da el 7º paso, que es un grado ya alto. Esto en la universidad sería una asignatura de las más difíciles, porque para poder aprobarla necesitamos haber pasado por todas las anteriores. No sé si queréis comentar algo antes de pasar a preguntaros. Quería decir 2 frases, una que yo creo que la hemos dicho aquí alguna otra vez, ya que he mencionado lo del ejemplo, sobre todo hacia los niños, ¿no? De que dice que los niños no buscan modelos de discurso, buscan modelos de conducta. O sea, que al final da igual el discurso, que lo más importante es cómo obres. Y por otro lado, me suena mucho, o me resuena mucho todo lo que estás diciendo con algo que he escuchado también hace poco, que es una forma de inteligencia superior al cociente intelectual, ¿no? Que es lo que siempre se ha determinado como que te puede aportar más éxito en la vida, que dijeron que es mucho más importante la metacognición, que es, pues eso, la capacidad de analizar tus propios pensamientos o tus propios sentimientos, que la gente que tiene una metacognición alta es mucho más posible que tenga capacidad de, pues todas las buenas ideas que te puede dar el intelecto, el cociente intelectual, pues luego aplicarlas para algo que sea oportuno en cada momento, no solamente productivo, sino oportuno en cada momento. Totalmente, la metacognición. Sí, esa capacidad de poder hacer una reflexión sobre tu propio pensamiento, rectificarlo, no apegarte a ello. Es una capacidad de apertura amplia, ¿no? Y creo que está muy relacionado también con la humildad, ¿no? Que ha comentado muchas veces Álvaro. Eso es lo que estabas hablando, ¿no? Es la metacognición, ¿no? Sí, lo de análisis de tu propio sentimiento, de gracias. pararte, reflexionar. Quería ver si coincidía con el término, vamos. Sí, es ese. Además, hace poquito hablaba de ello con mi hermana. Sí, gracias por traerlo aquí. Vale, pues no sé si queréis comentar algo y si no paso a haceros yo preguntas sobre ello. Pregunta. Bueno, estas preguntas también son para los oyentes, ¿no? Sobre todo para generar esta propia reflexión, ¿no? La primera es, ¿en qué frecuencia estáis sintonizando más habitualmente, ¿no? A nivel mental.
o dónde os veis más ubicados, ¿no? Porque es verdad que la mente cuando no está recta está torcida. Entonces, lo que hace es conectar con una identidad que es falsa en realidad, ¿no? Esto que también ha comentado ya lo del personaje. Estamos totalmente fuera. Yo cuando hablo de esto con algunas personas también a las que acompaño, la persona es que está totalmente ida, está fuera de sí. Entonces, a veces no hay que tomarse en serio muchas cosas que se dicen, porque no se están diciendo desde el lugar centrado, ¿no? Se están diciendo desde otros lugares. Entonces, qué mejor que cada uno de nosotros nos hagamos cargo de estar en ese centro para no llevarnos a lo personal ciertas cosas o entrar en un debate irracional de a ver quién lleva razón, ¿no? Entonces, ¿con qué frecuencia estáis sintonizando más habitualmente o pensáis que a veces os pasa? Con una mente dudosa que duda constantemente de algo, una mente obsesiva que quiere saber lo que va a ocurrir, preocupada, que genera todo el rato posibles futuros, y si pasa esto, y si pasa lo otro, y si piensa esto, y si piensa lo otro, y si esto no lo he hecho bien, y eso no sé qué, o una mente dispersa, que por ejemplo, ¿no? Os pongo ejemplos de mentes dispersas que suelen ser mentes creativas, y esta es una gran trampa para ellas, ¿no? Tú estás en tu habitación y vas a la cocina, pues voy a coger un vaso de agua, y de camino te paras en el salón, colocas el cojín, el móvil le tienes ahí, miras el móvil, resulta que se ha caído un papel, lo coges, te has acordado que la habitación, no sé, habías abierto la ventana, vas para atrás por todo el rato. Entonces, al final dices, bueno, ¿y yo? Si yo iba a la cocina por un vaso de agua, ¿no? Entonces, fijaros, en un recorrido tan sencillo, todas las interferencias que ha habido. Entonces, esto, si lo llevamos a nuestra vida cotidiana en proyectos o cualquier otra cosa, son también, ¿no? Es una mente dispersa que te impide poner el foco y te hace perder la voluntad constantemente de liderar tu vida, ¿no? No sé si esto resuena, pero la pregunta, a lo mejor tenéis una mente que es miedosa o sobre todo es ese ruido interno que identificáis que os impide estar direccionados y con la satisfacción personal de que estáis cumpliendo con la propia voluntad, ¿no? Y dirigiéndose a vosotros hacia un lugar de crecimiento. ¿Qué os resuena más? ¿La duda, la obsesión, la dispersión, el miedo? Emi. Te iba a decir que tengo una mezcla de las distintas cosas que has dicho, sobre todo miedo, pero la palabra con la que más me identifico, que cuando lo has dicho, algo dentro de mí me ha dicho, eso es lo que tú sientes, el ruido. Yo creo que vivimos... no sé, ¿quién era el cantante? Seguro que Iván lo sabe. Había un cantante de estos súper famosos que decían, la vida es eso que se te escapa, eso que te está pasando mientras tú estás haciendo planes de futuro o algo así. Sí, Lennon, creo que lo dijo. Yo Lennon, pues yo creo que uno de los grandes problemas que tenemos todos, la humanidad en general, y también, no sé, pues estas personas, como decía Álvaro, como decía Iván en este programa, que parece que estamos todos más alineados en gustos, en preferencias, tal, yo creo que es la falta de presencia por ruido mental. Cuando tú has puesto la imagen de esa habitación donde lo que menos escuchas es tu voz interior, es que algo dentro de mí ha dicho, es que es eso. Mira, la frase es de John Lennon de su canción Beautiful Boy de 1980 que dice: la vida es lo que pasa mientras que estamos ocupados haciendo otros planes. Exactamente. Bueno, muchas gracias, Emily. No sé si queréis contestar alguno más, como es la hora, Iván. Yo ahí no. Todavía no ha entrado Sergio, aunque me ha contestado por WhatsApp que sí, que estará. Pero yo diría, yo soy el del vaso de agua.
pero sin ninguna duda. O sea, yo voy a por un vaso de agua y cuando me doy cuenta estoy jugando un partido de fútbol en el parque y digo... ¿Y el vaso de agua? O en Galicia, directamente. Sí, no es que me entretenga colocando los cojines, es que me voy, cojo el coche y me voy a Torrejón de Ardoz y digo, ya, pues, iba por un vaso de agua y cago en Torrejón de Ardoz. De verdad. Bueno, de Torrejón de Ardoz es Sergio, que a lo mejor ibas a buscarle. Le he invocado entonces porque acaba de entrar. Si quieres decir la última reflexión para cerrar tu sección, Rebeca. Nada más, la importancia de templar, de acceder a la mente desde una parte analítica que no nos deja la humanidad de lado, sino que la integra. Eso es lo que diría yo en este séptimo paso. Perfecto, pues Rebeca, muchísimas gracias por traernos tu séptimo paso de liderazgo transformador. Es alucinante que ya estamos en el séptimo paso de 8, lo que quiere decir que ya nos queda un solo paso para llegar a la conclusión del liderazgo transformador y terminar la temporada, que se me está pasando volando con vosotros y vosotras. O sea, que está siendo una maravilla de aprendizaje y además que lo que os digo, que al final el fin de este programa, yo lo comparo siempre, muévete a tu bola, con la cueva del Club de los Poetas Muertos, ¿no? Aquí viene cada loco con su tema y uno llega y lee una poesía, otro toca el saxo, otro cuenta un chiste y pasamos un buen momento de enriquecimiento y si encima alguien lo puede ver fuera y disfrutarlo, mejor aún, pero el hecho de vivirlo con vosotros y vosotras ya es un lujo en sí mismo. Así que muchísimas gracias a todos y a todas. A veces el mayor obstáculo no es lo que ocurre fuera, sino nuestra propia mente. Una mente dispersa, una mente dudosa, una mente obsesiva. Y te recuerdo la pregunta, ¿cuál es la frecuencia con la que sueles sintonizar o vibrar cuando estás desubicado, cuando estás desconectado, cuando estás ido, cuando estás perdido? ¿Es el miedo? ¿Es la duda? ¿Es la dispersión? ¿Es la obsesión? ¿Es la anulación? ¿Qué es? Si te ha servido este séptimo paso, suscríbete y prepárate. Solo nos queda un escalón para culminar el viaje del liderazgo transformador. Nos vemos en el próximo vídeo para seguir entrenando tu potencial humano. Gracias.